Республиканы башчысы Темрезовну Рашид кёп джылланы бирге джашап, уллу юйдеги ёсдюргенлени алгъышлап, саугъала берди. Теберди шахарны биосферный заповеднигини кенгешле болуучу залында алимлени джыйылыулары болду. Зеленчук станцияны Джарыкълыкъ къаласында Госавтоинспекцияны къуллукъчулары къууанч джыйылыуларын ётдюрдюле. Республикан сурат галереяда бютеу республиканы суратчылары бла бирге уста къоллу адамланы этген затларындан кёрмюч болду. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Черкес шахарны Джарыкълыкъ къаласыны кенг залында юйдегини кюнюн белгилей къууанч джыйылыу болду. Юлгюге тыйыншлы юйдегилеге кърал саугъала бердиле. Халкечланы Зумрат андан толуракъ хапар айтады. Юйдеги къралны да, джамагъатны да тамалыды. 2024-чю джыл Россияны президенти Владимир Путин юйдегини джылы деп белгилегенди. Аны бла байламлыды къралыбызда кёп сабийли юйдегилеге болушлукъ этилиу да. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ юйюню кенг залында юйдегини кюнюн джарыкъ халда белгиледиле. В этом зале традиционно проходят торжественная церемония вручения государственных наград людям, которые внесли и продолжают вносить значимый вклад в развитие нашей республики и нашего Отечества. И сегодня, в День семьи, любви и верности, мне очень приятно видеть здесь красивые многодетные семьи. Абсолютно уверен, что рождение детей, их достойное воспитание — самый важный труд. И самая большая награда для всех вас и для меня лично — это видеть здоровыми, успешными и счастливыми наших детей. Именно в семье закладываются глубокие нравственные и патриотические основы личности, уважение к своей истории, любовь к своей стране. Всё это в совокупности способствует укреплению российской государственности. Именно в семье формируются нравственные устои нашего общества. С тем, что было заложено в семье, маленький человек, а потом и взрослый, сын или дочь, идут в жизнь, добиваются успехов в труде, делают открытия, заботятся о людях, защищают нашу Родину. Ата-ана джылыуларын бёлей, талай сабийге ариу къарагъан адамла джюреклени къууандырадыла. Бурундан да юлгюлю юйдегиле миллетни тутуругъу болуп келедиле. Бири-бирин ангылап, татлы джашагъан, адепни, намысны тамалында ашхы сабийле ёсдюргенле башхалагъа юлгю боладыла. Аллай адамланы республиканы тамадасы Темрезлени Борисбийни джашы Рашид кърал саугъалагъа тыйыншлы кёрдю. Ишлеп тургъанма да, олду мени сакълагъан. Диваннга джатып турсам, ол тюледи да. Тёрт сабий, тогъуз внукубуз барды. Я Аллах, бу къазауат бошалсын. Аллахдан тилек тилейбиз. Ол джашла да сау келселе юйге, я Аллах, анга. Олду бизни тилегибиз бусагъатда. Джангы къуйда къуралгъан юйдегиле, мен излейме, чтоб бир-бирлерин билип, бир-бирлери бла неме джашарча, не айтайым, ангылап бир-бирлерин. Къууанчха къошулгъан ашхы юйдегилеге республиканы алчы артистлери кеслерини джырларын саугъа этдиле. Халкечлени Зумрат, Къаракетланы Мадина, Михак Аракелян, «Джангылыкъла». Быйыл Госавтоинспекция къуралгъанлы 88 джыл толгъанына аталып, Зеленчук районну аралыгъыны Джарыкълыкъ юйюнде къууанч джыйылыу болду. Анда джолда къоркъуусузлукъну сакълай, борчларын мийик дараджада толтургъан джашла бла къызлагъа кърал саугъала бердиле. Не къыйын кюнде да, джангур, буз, къар, боран деп къарамай, джолда джюрюген транспортдан къоркъуусузлукъну сакълап тургъан кърал автоинспекцияны къуллукъчуларына уллу сый, махтау берирге деп, Зеленчук районну Джарыкълыкъ къаласына джыйылгъандыла. Байрамны белгилей район башчыладан башлап кеслерини тамадаларына дери джолда къоркъуусузлукъну кече-кюн да сакълап тургъан джашлагъа махтау грамотала бла кърал саугъала бердиле. Бу ишде ёсюп келген джаш тёлюге джолда джюрюуню джорукъларын билдириуге, дерсни берип тургъан къуллукъчулагъа махтау, сый бере, кесини сёзюн айтды полицияны МВД-сыны Зеленчук бла Уруп районлада ветеранларыны советини тамадасы Батчаланы Мухат. Сотрудники госавтоинспекции отличаются преданностью избранному делу, мужеством и высоким профессионализмом. На сотрудниках службы лежит большая ответственность по поддержанию порядка на дорогах, предотвращению дорожно-транспортных происшествий. Круглосуточно, в любую погоду, часто в экстремальных условиях, вы обеспечиваете безопасность дорожного движения и этим сохраняете жизнь и здоровье участников дорожного движения. Дагъыда аны кибик джыйылыуда ДПС-ни табада инспектору Дмитрий Бутенко, Россия Федерацияны МВД-сини Зеленчукский бёлюмюню тамадасыны орунбасары Евгений Ковалёв, дагъыда башхала сёлешиб, келген джашла бла къызланы байрамлары бла алгъышладыла. Къонакъланы аллында сахнагъа чыгъыб, Зеленчук районну артистлери Кипкеланы Мудалиф, Батчаланы Таулан, Светлана Быковская, аны кибик башхала, дагъыда школ коллективле кеслерини чемерликлерин кёргюздюле. Матушка земля, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая берёзонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Чотчаланы Ахмат, Аракеляны Михак, «Джангылыкъла». Сынты элни къартларыны советини члени, ал джыллада партия, совет къуллукълада ишлеб, элчилени джашауларын игилендириуде къолундан келгенича болушуб тургъанды. Ёсюб келген джаш тёлюге билим бериуде уруннган адамланы сыйларын кёлтюрюуде кёб кюрешген Къочхарланы Рашидни «Сынты мени джюрегимде» деб аталгъан китабы басмадан чыгъыб, окъуучуларыны къолуна тюшгенди. Бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат анга тюбеб ушакъ этгенди. Рашид, ма кёб болмай сени басмадан бир джангы китабынг чыкъгъанды. «Сынты в моём сердце» деб. Орус тилдеди, алай болса да, бу бизни элибизди да, бу эл бла бирге сени джюрегинг да мындады. Ызы къалын болсун, аз болса да, багъалыды ол. Аны себебли сеннге айтырым, муну ичине не затланы салгъанса, кимле бардыла, не зат, къалай джазгъанса, элни тарихимиди, адамланы тарихимиди, къалай, не зат этгенсе муну? Ну, Ахмат, китаб чыкъгъанлы, конечно, талай заман да болады. Ну, китаб элни юсюнденди, элни адамыны юсюнденди. Элни ишлеген миллети, элни историясы. Мында механизатор да бар, политика къуллукъчу да бар. Къайдам, ол заманда ишлегенлени, не даража бар эсе, школ бар, школда ишлеген учительле, сохтала, къайдам, эл аллында ишлегенле, милицияда ишлегенле, афганецлерибиз, аллы ветеранла бла башланады. Къайсы джылдан бери алыб къарайса китабха? Материалын табханыма кёре салгъанма, сёз ючюн, 36-чы джылдан бар, сёз ючюн, элни аллында 1870-й архивде, республиканский архивде Рашид Хатуев материал берген эди. Сынтычыланы юсюнден, бурун кийимлери бла, аллайла да бар. Короче, джыйымдыкъ материал кёб тюрлю. Хар ким былай ачса, альбомча, юй альбомуча тансыкъларыкъды. Кёбюсюн ама элде этген да этелле, бермегенле да болдула материал. Но алай болса да, мен эл аллында талай джыл ишлегенме да, сора эл меннге багъалы эди. Сора салгъанма барысын. Рабочийин да салгъанма, къуллукъчусун да салгъанма, учителин да, афендисин да. Къайдам, элде не санагъат бар эсе, ол санагъат барысы мында барды. Ма былай алыб къарасанг, ичине ачсанг, энди ол тарих китабха ушайды. Ал джанында ол башланнганы бла, элни башланнганы бла, анда джашагъан адамла бла, къайдам, белгили адамла, миллетибизни, къуру элни болуб къалмай, миллетибизге да белгили адамла барла. Аланы тарихи да бар. Ма былайда алыб къарасакъ, Лайпанланы Къади Танаевич да бар. Бар, бар. Башха тюрлю немеле да бар. Энди бу суратларынг керти да тарихни хапарын айтхан суратладыла. Ол заманлада мен партийно-советский работникме. Мени тамадам Аргунов Олег Аубекерович эди. Ол былай-былай десем, ол болушлукъ этип, ма бу китапны аны болушлугъу бла чыкъгъанды. Сёз ючюн, меннге башхасы джокъ эди, ким этдирсе да быллай болушлукъгъа, мен миллетни этейим. Ма алагъа барысына разылыгъымы билдиреме. Аны бла къалмай, Ахмат, ма биягъында да айтдым. Мен бу китапны расширить этерге дейме. Къошулмагъан затла кёп къалгъанла да, ол заманда бералмагъан, кесими муратым болуп эталмагъан, аланы да къошуп, энди былай бошай турама аны да, Аллах айтса, переиздать этсем деп кёлюме келип турады. Аллай иш да этеми турама бусагъатда. Ну, эл элди да, ма СВО къошулду, анда къазауат этген джашланы салырым келеди. Къанаматны юсюнден материалны более кенг салыргъа излейме, потому что бизни элде окъугъан, бизни школну бошагъан. Кёпдюле аллай немеле. Меннге эм багъалы кёрюннген, сёз ючюн айтыргъа, ол Совет Союзну заманында партия, совет къуллукълада ишлегенле, адам джашауубузну, уруннган миллетни джашауун игилендирир ючюн деп кюрешген адамла. Сора аны тышында уа ма былай культурабызны чыгъаргъан. Элибиз байды. Вот сен алай ангыла, кимле чыкъгъанларын. Куватов Рамазан, экс-глава Карачаевской автономной области болгъан. Или Кущетеров Ахмат, секретарь обкома болгъанды. Секретарь крайкома, къарачайлы болуп, ол къуллукъгъа киши чыкъмагъан. Секретарь крайкома, он был командиром, комиссаром дивизии, 172-й артиллерийско-зенитной дивизии къазауатда. 42-чи джыл ёлгенди. Ол да белден чыкъгъанды. Кёпдюле аллайларыбыз. Къалай айтайым, бек... А мынга къошаргъа излегенинг энтда не затладыла ала былай? Ну, ала, ма къалай айтайым, Ахмат. Ма ол талай джылны ичине талай зат къошулгъанды. Айтдым да, Къанаматны юсюнден более широкий материал салырым келеди. Раз. Аны тышында талай адамны материалларын тапмагъан эм. Республиканы сыйлы къуллукъчулары, сёз ючюн айтсам, аланы саллыкъма. Къайдам, талай биргеме ишлегенлери, мен элде ишлегенме да, простой водитель машины, тракторист, къайдам, медработникле, бермей этилген, аланы да къошарыкъма. Рашид, мен сени ишингде кёп джетишимле теджейме, ызы къалын болсун. Энтда чыгъарыкъ джангы китабынг да къысха заман ичинде чыгъып, адамланы къолларына тюшер деп ышанама. Чотчаланы Ахмат, Виктория Карпенко, «Джангылыкъла». Хар джыл сайын да «Город мастеров» деп сурат галереяда республиканы суратчыларыны эмда къол усталаны этген ишлерини юсюнден уллу кёрмюч болду. Быйыл къалгъан джылладача болмай, кёп затла келтиргендиле. Аланы юсюнден бу репортажгъа къарагъыз. Тюзюн айтыргъа, быллай кёрмючле кёп болсала эди. Къуру былайда болмай, башха районлада да. Не ючюн десенг, быллай затланы этген устала бардыла деп кимни кёлюне келе эди? Бюгюнлюкде хар не зат да болгъаны себепли, бурун заманла тартылгъан садакъладан башлап, юслерине кийген кийимле, ат джер, джюген, кийизле, кюйюзле, къысхача айтыргъа, бизни республикагъа тыш къралладан келген къонакъла ызларына кетселе да, анда быллай сейир затлагъа къарап, таулу джерибизни эслерине тюшюрюрле деп кёлюбюзге келеди, мындан бурджукъ ала барсала. Аны алай этер ючюн а республиканы культура министри Агирбов Зурат джылны аягъына деп турмай, келген къонакъла да сатып алырча мадарланы этерикбиз, талай джерледе кёрмючле къурап, тюкенле ачыллыкъла дейди. Ол заманда чыгъармачылыкъ бла кюрешген джашла бла къызлагъа да хайыр алыргъа боллукъдула. Мен кесими ишлерими алып келгенме былайгъа. Хар ким да кёрюрча, хар ким да билирча, что адам къолу бла быллай зат этерге боллугъун. Бу мунчакъла натуральный ташладан этилгендиле, фианитледен, шёлковый ниткаладан этилгенди. Бары да ручной работады. Мунчакъланы мен эртдеден бери этеме, уже 5 джылдан артыкъ. Ма былайда талай затны келтиргенме, къарап адамла джаратадыла. Джаш адамланы кийимлерине бек ариу джарашады, къолларына алып, прогулкагъа да чыгъалла, къайдам, свадьба болса, ары да киедиле, бек разы боладыла. Бюгюн выставкада выступленияны эшитген эм, адамлагъа ачаргъа излейдиле, быллай фахмулары болгъан адамлагъа мадар берирге излейдиле. Къайдам, мен бек разы боллукъ эм алай болса, къайдам, адам этген ишине да бир джаны багъалысын да, сыйын да кёрюрча, адам да кёрюп, джаратып алырча, этерча мадар бар эсе, алай этилинсе, мен бек разы боллукъ эдим. Къарачай шахарда Кулийланы Къайсынны атын джюрютген джаш тёлю чыгъармачылыкъ юйде сабийледен башлап уллулагъа дери сурат салыудан конкурсла бардырадыла. Бюгюн былайда да чыгъармачылыкъ конкурс барады. Айырып иги, ариу суратланы турист комплекслеге тагъарыкъла. Ары келген адамла ариу затлагъа да къарап, сейирсинирча мадарла къурарыкъла. Биз бюгюн Къарачай шахарны мастерлерини ишлерин алып келгенбиз. Ала институтда ишлегенле да бардыла, Дом детского творчествода ишлегенле да бардыла. Башха шахардан табып да джыябыз, келтиргенбиз ма аланы. Кёп адам джюрюймюдю сабийлени арасында, бармы былай фахмулу сабийле? Кёпдюле фахмулу сабийле, кёп адам джюрюйдю. Биз кесибиз да Центр культурного развития имени Кайсына Кулиевада ишлейбиз. Ала да бизни экинчи этажыбызда ишлейдиле. Хаман ала бла сёлешгенлей, танышдыргъанлай. Сёз ючюн, Чомаланы Лариса художник, ол преподаватель, неме, бизде Къарачай шахарда институтда преподавательди, институт культурада ишлейди. Кеси Лариса Чомаланы анда ишлеп, кесини билимин студентлеге да береди. Аны тышында ма немелери бла, картиналары бла, работалары бла кёргюзтеди. Дагъыда къошаргъа излеген затыбыз: бюгюнлюкде кёп тюрлю ат джерле, джюгенле, кюмюшле бла бел баула, дагъыда башха затла бардыла. Аланы ат белинде уста ойнагъан Джашболатланы Мустафаны джашы Хасан бла Ёзденлени Джанболат этедиле. Быллай кёп суратлары, чыгъармачылыкъ ишлери болгъан кёрмюч бу айны ахырына дери болуп турлукъду. Келип къараргъа излеген адам а, сатып алыргъа мадары болгъан адамла сайлап алырча затла да кёпдюле. Чотчаланы Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Теберди шахарда орналгъан Биосферный заповедникни аты къуру бизни республикада болмай, бютеу дунияны башына белгилиди. Аны уллу залына кёп джерледен алимле келип, джерни, сууну атларын белгилеуню эмда табигъатны сакълауда кёп иш этерге кереклисини юсюнден джыйылыу этдиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джыл сайын Тебердиде Биосферный заповедникде табигъатны сакълауну юсю бла алимлени халкъла арасы джыйылыулары болуп, анда кёп тюрлю сорулагъа къарайдыла. Арт кёзюуде уа хауаны тюрленнгени бла джылдан джылгъа иссилик кёлтюрюлюп баргъаны адамланы джюреклерин къыйнайды. Алимле бу затны юсю бла кёп тюрлю тинтиуле этип, хауаны, сууну да кир болгъаны, адамла кеслери, транспорт, дагъыда башха затла кир этип баргъаны уллу къыйынлыкъланы келтиреди. Джерни юсюнден бир джашил тереги кетсе, табигъатны тургъанына уллу халеклик келтиреди. Аны себепли джайгъыда, къачхыда да чегетлеге от тюшюп, мингле бла гектарла кюйгенлери, къазауатны оту, барысы да бир-бирлерине къошулсала, табигъатха уллу заран саладыла. Кючлю джангурла, бузла, джел къатыш боран зарауатлыкъ келтиреди. Джылдан джылгъа быллай къыйынлыкъла кёпден кёп бола баргъанларын алимле тинтедиле. Быйыл бери Биосферный заповедникге келген адамланы саны кёпдю. Не ючюн десенг, къуру бизни къралны регионларындан болуп къалмай, тыш къралладан да келелле. Джерни юсюнде джашагъан фаунасы, флорасы тюрлене, аздан аз бола баргъаны иссиликден, сууланы аз болгъанынданды. Бу затха алимле уллу эс бередиле. Аны юсюнден айтады Тебердиде Биосферный заповедникни тамадасыны заместители Текеланы Джамал. Ма бюгюн бизни Теберди национал паркда уже тёртюнчю кере джыйылалла. Бюгюн бютеу къралдан алимле джыйылалла былайда. География джанындан, география илмуладан алимледиле ала, Москвадан да барла, Институт географии учреждениядан, Дагъыстандан, Чечен Республикадан, Къабарты-Малкъардан, бизни республикадан. Айтханымча, тёртюнчю кере джыйылабыз. Шимал Кавказда 10 джылны мындан алгъа илму сообщество къуралгъан эди. Владикавказ бла Чечняда биринчи заседаниялары болгъан эди. Арт 4 джылда биз да джыйылабыз. Джыйылыуну аллы бла 3-4 кюнню биз Теберди паркны кесини да тёгерегинде, сопредельный джерлени да экспедиция этиб, биринчи къараб чыгъабыз да, андан сора ол кёргенибизни, табигъат къалай сакъланнганын, къалайда къаллай нарушенияла, измененияла болгъанын, анга кёре тамамлаб барысын да, ахыр 2 кюнню ма былайда бизни визит центрде джыйылабыз. Ма бюгюн биринчи кюню, тамбла экинчи кюню, 2 кюнню былайда джыйылгъан алимле интернет бла тыш регионладан да, Москвадан да, Санкт-Петербургдан да талай алим къошулады. Айтханымча, география, биология джаны бла не ишле баралла, къаллай ишле баралла, аланы юсюнденди. Эм главный цели, конечно, тауланы къалай сакъларын. Шимал Кавказ тау регионду. Дагъыстандан тебиреб бизни республикагъа дери Шимал Кавказ федерал округ кёбюсю тауду. Тау ариу болгъаны бла да къалмай, адам джюрюб тебиресе, туризм джюрюб тебиресе, нарушениялагъа къарыусузду. Тамбла биз ол вопросланы обсуждать этерикбиз. Туризм ёсгени бла къалмай, экинчи джанында да тауларыбызны, табигъатыбызны къалай сакъларгъа боллугъун. Дунияны хауа болуму халыдан ингичге къылны юсюнде турады деб айтадыла акъылман адамла. Аллайын табигъатха тюшген заран адамланы кеслерини юслерине тюшгенин билирге кереклидиле. Табигъатны сакълау хар бир адамны да борчуду. Аны тамблагъа, ёсюб келген тёлюге сакъламасакъ, тамбла кюнюбюз мутхуз болур деб кёлюбюзге келеди. Ма быллай терен магъанасы болгъан соруулагъа къарадыла алимле. Топчудан Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Буйукъда республиканы джеринде кюн иссиди. Алай а бир кёзюуде джангур джауб тохтарыкъды. Анга да къараймай, 30 градусха дери исси боллукъду. Кюндюз орта тергеу бла 28-30 градус, кечеде 20-16 градусха дери салкъынлыкъ боллукъду. Тау районлада уа джауум кёб боллукъду. Кюндюз 25-30 градус джылы, кечеде ол 16 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе хауа болум игиди, джылыды. Бюгюн кюндюз 30 градус исси, кечеде 14-15 градус джылы боллукъду. Кюн чыкъгъан джанындан салкъын аяз урлукъду. Къысха джауумчукъла джауарыкъдыла. Быллай хауа болум ыйыкъны ахырына дери тургъаны себебли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.